Merhaba arkadaşlar. Bugün size kurumuş, yanmış, boyadan dolayı yıpranmış saçlar için nem terapisi maskemizi göstereceğim. Öncelikle malzemeler süt, zeytinyağı, üzüm sirkesi kullandım. Siz elma sirkesi kullanabilirsiniz. Ve çiçek yağı, yani Elsev'in şu yağı, ama siz argan yağı kullanabilirsiniz. Bir de yumurta sarısı. Bunları bir kaba dolduruyoruz. Sonra bir güzel çırpıyoruz. Yumurtanın iyice karıştırıyoruz. Sonra saçımıza yarım saat, eğer boş vaktiniz varsa 3-4 saat bekletin. Sonra normal şampuanınızla yıkayın ve durulayın. Saçlarınızdan ilk yıkamada arınacak. Güzellikle kalın.